Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Bejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. CEM IT Cell Lumbajong Special Team atum pen Khorsing Terang Ingjar Cup along kepangthir asai keklem pon. KKSA Singkiri Havar Amei atum pen hemtun nangkim pivek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Kedukdet arat atum hormu hotar ador keso pen kesung chetong nang. Delhi Jantar Mantar along choche junjepin kachesong Sonam Wangchuk nikri sirkep nangchok, abang arjon pen linerkep an nangkejum. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Diphu rongsopi along alir blon kipi ponji aphan pu CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi Diphu rongsopi along Khorsing Terang Ingjar Cup semi selam ponsi alir blon semi pi ponlo. Lapen rat atum semi kejui dam aphan lapen kedam kevang kachelengji aphan semi isi kejoi muchot asonsi thek pon longlo. Bonta labangso Khorsing Terang Ingjar Cup along kejui dam atum lapen ke kedam kevang kacheleng arat atum semi bun keten kevar hokchu asonsi thek pon longlo. Lapu-anchot kalilangsi inut banghini otlangno atum abangke hor jun dam pensi labangso hor sisa panghang tekangsi var tekang hokchu asonsi thek pon longlo. Rat atum kejui dam atum lapen ke kedam kevang kacheleng atum semi bun keter bun kementhu kevar abui angsom ajok pensi Khorsing Terang Ingjar Cup along pen semi lang kepali ahor along semi labangso bun keter abang kachi-orthip ajok pensi masa bak arve kejanglo putangte lang pabi plak asonsi thek pon longlo. Lasi methang atovar abangke kaike mata kachelarverji adim kaprek atum nangpangthirji pu chonghong dingdera methang mat chethurphlusi pangthir pon abang akenangsot lo pu matha ponsi CEM IT Cell Lumbajong Special Team atum pen chepatir pi ponsi Jakhong niphai kre-throk arni adap apor malom pen Khorsing Terang Ingjar Cup along semi arkok arphek ponsi kepangthir asai keklem pon. Khorsing Terang Ingjar Cup along kejui dam atum lapen ke rat atum kedam kevang kacheleng atum an sitame Khorsing Terang Ingjar Cup along abangke bun keter kevar kangkedetji aphansi CEM IT Cell Lumbajong Special Team atum pen chiningri pon. Ateng nangtum chetong apot lapen ke nelitum ako isi abang chingki abangke sir, ti ilitum Tuliram sir aphan itum choro nangji, alangli nangpingkhat amatsi nelitum dak pini. Alangli IT Cell lo, dak Lumbajong Special Team atum lo. Lasi ladak abangke la non sir abangke la flyover ta nangvanpilo, lapu Lumding Road pen tenglok lapen non dak flyover kejut pen di. Haman ja anta non four way aphan la sikdang bomlo. Lasi dak neli pu kangtung abangke laso abangke hor abangke jun sitame ladak flyover along abangke junjedet pini. Paklang pon tha jo. Kejun chot kali ladak itum hengkang dakdak do, banghang dakdak do. Athe ladak flyover along abangke family pen nangjui itum do, osomar do, mobane atum abangke sak ak doji, lasi problem abangke ilitum si doji. Lapen ke dak flyover along abangke government dia lake pangthir nangji kalilo, anuttin Karbi di, anuttin abangphu, abangphi si arpu dolo. Athe ladak ilitum Karbi Anglong. Mo pini pina akhelo pen mane mane atum nangjui pulotangte lahai theklonglo pulotangte Karbi Anglong ke lason lason flyover along ta di. Pulotangte inong abangke juno rapet lo, kadokave Karbi lo. Nangli neli kadokave lo, dak party alam abang pinsi Karbi pu an abangke, Karbi atum ke chepangthir thekthe pu lason deng abangke ilitum along dokokji. Lasi hor jun akorte itum aphan neli, korte ingjir atum aphan puji. Flyover along abangke nangjunjedet asonte mesenji. Athe chelangno dak, lapuson jo. Laso aputhak abangke ako jongsi mo tontheng along lok pulotangte nelitum ke nangpudun nangkokpo. Lake nelitum CEM sir order lo, nelitum ke nangpudun, mo nangpudundet pulote nelitum aphan, Lumbajong IT Cell atum aphan abangke, ni nang-oi nangne, pusi neli media hoi pen pachini kangtung. Lalo. Hor junje atum alam dolang non nangkejui atum, korte ingjir atum do, chips amokha, packaging amokha, dak masi var kangji, sekhor, dak masi ingthok kangji, sekhor gutkha lahai kecho armu dak si ingthok kangji. Anke la Huggies ta do non nelitum kepangthir along penang na pe ri ta dak longpon. One sindel chet ta longpon. Anpar lahai chips, lahai packaging ahormu abang dak varpo hala jitu lang kepali di keter kepali adim along abangke jamthe petilo. Anke li un-edet tilo. Lahai ahormu abangke dak si chingthang petilo lasi. Lason sedaji aphan si nangtum juinon, thangla melo nangtum nangjuinon, ajan non, chonon chips tame, packaging ahormu ta chonon. Sitame hor kejun pen lapen lahai atum aphan neli ahin pen choningri atum abangke. Nanglitum kevang nangkejui pen lahai ahormu ako chepon thudera. Di chips puno hor abong puno dak pen ponra dustbin do ilitum aphan dak Diphu Municipal Board pen dustbin kethik do. Hadak nangtum varkang phirote a problem sama si ya velo. Lake ilitum Khorsing Terang Ingjar Cup along bun keter kevar jamjedetji aphan, along vet kevarvetji aphan mate dustbin semi prapjin pen kebi ponji aphan bor-i ponpo. Lapen CEM IT cell Lumbajong special team atum ke kepangthir ke pini chot kali, kevang selang arni sitame pangthirverji, Diphu rongsopi angkang along kaprek kaprek adim along sitame kepangthir asai deng ponji puta pachini ponthu. Oh, laso abang ta nelitum chingvailo, tumi la bazar committee atum pen ta hedi. Dustbin mokha lapen ke kosonlo. Isi ladak time, ladak aron abang ilitum semar nangji pusi nelitum chingvai ponlo, aron abang semardet ladak. Koson kopima monit atum kedam kevang ma kejui kelang pusitame di, laso system abang nelitum atumi chingvailo, dak ilitum president Bidya Singh sir pen nelitum chingvailo, lasi non la CEM sir abang non Saturday vangpo, alanglitum pensi nelitum kadokave chingvai masi ladak isi signboard sitame ilitum semarpo, de system amokha abang dak tok, dak tok, dak tok, mo jongsi hiri abang ke fine abang nangkok lason system sitame non chingvai pon-elo ni. Lumbajong CEM la special IT cell a-group pen abang ke kechengsi ladak lo, pen kaprek kaprek nelitum pangthir pon bompo. Chokli chophijo nimrokom parengverji lapen ke lapu-an sose ipangcho ponthuji aphan pusi kedamtang 2025 Phaikuni niphai 15 arni KKSA Singkiri Havar Amei atum pen sengponsi achiklo janvang sitame KKSA Singkiri Havar Amei atum pen Krungsai Amei sitame pidopon bomlo. Lapuson thakthak-si kedamtang Jakhong niphai 15 arni sitame KKSA Singkiri Havar Amei atum pen Krungsai Amei pidoponthu. KKSA Singkiri Havar Amei atum pen sitame kechingki chingvaiji aphan hemtun kavedet ajok pensi penang an kesung pen chetongpon nanglo. Lasi KKSA Singkiri Havar Amei ahem kekim kerangponji aphan MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen sitame kimrang piponpo pusi lamchak chipiponlo. Bonta labangso lamchak pini anta kepapleng pledet ajok pensi KKSA Singkiri Havar Amei atum pen sitame chingki chingvaiji aphan sitame dimklong kavedet ajok pensi kesung dokoklo. Lasi prapjin pen KKSA Singkiri Havar Amei atum aphan ahemtun abang nangkimpi serak nangji pusi KKSA Singkiri Havar Amei atum pen MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Niso Terangpi, MAC Johnny Timung lapen ke Board Chairman Mohon Sing Tisso atum aphan choningri pon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. I arong ke-e ajai mek ta nelitum dengpon lapen thu haladak lo charli atum aphan ta nelitum la Karbi apoho pen arsu pon kesung atum aphan. Lasi haladak along tame nelitum anarve jangsen manang te nelitum pusarsi lun pen sitame nelitum labangso amei chunvek nangji pu pensi nelitum dak thengpi arum chot sitame labangso ahut tame amei nelitum pachun pon. Halabangso chundet pen tame non pu-an tame nelitum hosol along tame choningri parpiklo, nelitum council along kechari pon akethe ding ake-I CEM Dr. Tuliram Ronghang, lapen along kekhibom MLA, lapen thu Lumbajong MAC Sir Johnny Timung aphan, lapen thu ladak non board chairman along cherapdunbom alangli Mohon Sing Tisso kehai aphan sitame, lapen non hetjong ilitum dak Diphu LA kehai pon MLA Niso Terangpi Baideo aphan sitame nelitum choningri pon parpik. Lasi pini an ke nelitum aphan thangnat akerap matangte thangnat alam ta nang-en ponpelang. Sitame pini amei along nelitum alangtum aphan sodak pen pachinilo je nelitum pini pen danglok non kevangji nelitum aphan labangso prapjin pen labangso KKSA Singkiri Havar Amei, Manja Havar Amei pen nelitum aphan la hemtun kekimji adim alanglitum nangkachechaktang, matangte CEM akehai nangkachechaktang, alangli longle chiridunnon, nelitum aphan anam abang nangpidunpo, nangpipidunpo pu pen nelitum aphong aphong lo alanglitum, nelitum kurusar kulaksar do-an nelitum chingrumsi alang hem tame damlo, Sar Mohon sar hem tame nelitum damlo, batai nithom bak dolo, sitame thangnat a-result ta nangpidundelang. Lasi nelitum aphan prapjin pen labangso non Agosto achiklo, pini pen chenglo Agosto achiklo nangkele aphrang aphrang nelitum aphan mesen avarsai mesen angthek nangpachunpipo pusi pini thot sitame alangtum aphan choningri parpiklo. Athema nelitum labangso kurusar Singkiri Havar Amei ke nelitum labangso ahavar amei pensi nelitum ke ajat asai le dengponji, ajat akam le dengponji pusitame nelitum ke la chepangtangkring si do, ba ingtangthip si dengponji. Lahenlo nelitum kedamtang sitame batai batai nelitum choningri parpiklo, alanglitum aphan council along kechari pon akethe keding atum aphan prapjin pen nelitum aphan Singkiri Havar Amei aphan nelitum adim klong lapen thu kachingvai chingsai ahemtun lapen adim klong nelitum aphan nangripi nangji lapen ahemtun tame prapjin pen nangkim nangji. Nelitum pini thot sitame nelitum arni kis. Kilik apor ahut ke BJP atum jongsi government ingni longlo putangte hormu hortar sitame ador pajumpo pusi ningje pon do. Bonta kilik jutdet pen aphi abangke, kilik haidet pen aphi abangke hormu hortar ador kepajumji kalisi petrol pen diesel ke ador pabat phitlo. Laso along kedukdet arat atum arnivang kachutji lapen kachonamji ahormu ta angton masi ador bat pon laplo. Laso ajok pen kachongdat pen kacholongchot arat atum, kedukdet arat atum ke sungnanglo. Lasi non kachari bom BJP government atum abangke keduk kelar arat aphan thangnat kematha pon ave pusi Dhansiri APHLC nimarli atum pen ningje pon rinti. Tang election aphrang ahut abang kaningje abangke alanglitum kachechak abangke nelitum BJP jongsi kehailo bodi pulang tangte hormu ador abang kompikji. Jangthu ador, dali, sang, han pen chenglok ajat along sitame ador kejum pensi nelitum piji pu alanglitum kachechak aphuthak do. Sita non abangke kali haidet aphisi ako kehai loge loge si gari jangthu kebat chengphit lapen gas ador sitame kebat chengthuphit lapen sang dali han sitame ador kebat chengthuphit lason penak do. Amatsi kedukdet atum ke nelitum kedukdet keboidet atum abangke kechonam aphan sungpik hangyang. Lasi alanglitum ke keningje verlo keduk atum aphan solo ke akesung along pen kepajokji pen chenglok lapente hormu ador pen chenglok kepakomji lapuson abangke alanglitum kaike sitame adeng tun ke mei meeting along abangke kaningje do. Narendra Modi sitame haihe ako ke kachechak jumi pikpik hangyang. Sitame non abangke kopilo ke kechiklangthu abangke hormu ador kebat ajo vang pule pudet achok petrol jangthu ador kebat. Non ate lapen la ilitum kechothor a-gas la sitame ador keso. Lasi lason abangke keduk atum ke chonam un-e ajo vang kebat tangke. La gas ante ajo vang pu thakthak neli gas booking lo, kecho-en dun paphrang ahut abangke ador so eso tema. Sitame juni pen aphi ako ador kebat thu ke ejo vet angbongsi thongke laga apor abang ne tri detlo sitame ne kecho-en dun veklo. Lasi lapuson pulo tangte kebat ke kopulo lake. Kepakomsi alangtum kepu, kepakomsi kedoji pusi kepu, hormu ador kepajumji pusi alanglitum ke Karbi Anglong arat aphan ke alanglitum keningje. Ta kepakomji kali, kepabatsi klangrong. Lahenlo, ining ke-oi dam abangke. Lasi hon, ning hon duklo, laso apot abangke. Lasi ilitum keduk kelak atum ke hormu kechonam abangke ador kekomji kali, ador keso lok jo, non aphi ong ador so ong. Kopi apotlo ma la tangke. Itum ahin pen pu-i pu abangke lake. Itum rat pen pulo kepu-i abang lake, la hormu ador pabat abangke lake ning samsedetlo. Ador pabat alom lom abangke. Sungpik hangyang laso apot abang. Lasi choningrilo hormu ador abang pajumte gari jangthu pen chenglok. Sang han ador pakom pu alanglitum kachechak dokok laso apot pakomte lalo jo. Itum abang kar-i ke. La. NEET asalang ketokdunji aphan karju alo mate question paper batai batai kelikdet ajoksi penang an ariso ejang atum pen NEET asalang ketokdunji aphan konat aningkan pen ne nangchepaduklo. Laso along sitame lapu anat kedukdet ahemtun atum sitame asomar atum aphan NEET asalang kepondunji aphan ko-an ne alanglitum akhidat me chepadamlo. Bonta lapuson NEET asalang karju alo mate question paper abang batai batai kelikdet ajok pensi penang an ariso ejang atum ke ning keduk pen ajok pensi apran che-endetlo. Labangso along abangke Union Education Minister Dharmendra Pradhan alangli kechokche ajoinelo pensi penang an ariso ejang atum pen jongpon. Lasi Union Education Minister abang arpu pen che-ovek nangji pu pen ajok pensi Cockroach Janata Party atum pen chepatir pi ponsi Delhi Jantar Mantar along kedamtang Vosik niphai 28 arni pen kachesong pangcheng ponlo. Labangso kachesong pon along pen sitame Sonam Wangchuk sitame choche junje pin pen kachesong dunlo. Lapen ke Jakong niphai 18 arni an abangke, Jakong niphai 19 arni an abangke Sonam Wangchuk abang sitame choche junje pin pen nangchesong ni 19 an nangchok anlo. Ni 19 nangchok arni an abangke Sonam Wangchuk abang arjot along pen sitame ni 19 an abangke nangjum anlo. Bonsitame labangso alam aphuthak sitame pini arni anta India Gov atum pen labangso birta kahumridamji aphan thangnat abirta avelang. Lapen lapu anat kachesong atum pen sitame kangton ponkokji aphan ke non marke thangnat abirta avelang. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.